Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya Arab Saudi wajibkan calon jamaah haji 2021 divaksin dulu sebelum masuk ke negaranya. Arab Saudi wajibkan jamaah haji tahun 2021 sudah divaksin COVID-19. pihak Kerajaan Arab Saudi mengumumkan, calon jamaah yang hendak mengikuti ibadah haji tahun 2021 ini, disyaratkan sudah menerima dua kali suntikan vaksin COVID-19 atau sudah sepenuhnya divaksin. Melansir Middle Isai, selasa tanggal 2 bulan Maret tahun 2021, Menteri Kesehatan Arab Saudi, Taufik Al-Rabiah mengatakan, vaksinasi menjadi syarat wajib bagi setiap jamaah yang mengikuti ibadah haji tahun 2021. Meskipun Taufik Al-Rabiah belum mengonfirmasi, apakah jamaah dari luar Arab Saudi nantinya diizinkan untuk mengikuti ibadah haji pada tahun ini. Sebelum kami lanjutkan videonya, dimohon untuk bantu channel kami dengan cara like dan subscribe. Semoga yang like, subscribe video ini Allah memberikan kesehatan, rezeki yang halal banyak dan melimpah untuk bisa beribadah ke tanah suci Mekah dan Madinah. Amin ya Robbal Alamin. Dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya agar selalu mendapatkan berita terbaru. Rencananya ibadah haji tahun 2021 ini akan dilaksanakan pada bulan Juli tahun 2021. Pelaksanaan Ibadah Haji Kegiatan ibadah haji tahunan biasanya diikuti oleh sedikitnya 2,5 juta dan antara 3 juta orang jamaah yang berasal dari seluruh dunia. Namun, karena pandemi virus corona yang melanda sejak tahun lalu, Arab Saudi membatasi pelaksanaan ibadah haji pada tahun 2020. Pada tahun lalu, ibadah haji hanya diikuti oleh jamaah yang berada di wilayah Arab Saudi, dan juga petugas keamanan serta medis dari negara tersebut. Vaksinasi COVID-19 wajib untuk petugas medis haji tahun 2021. Selain menjadi persyaratan wajib untuk jamaah haji tahun 2021, vaksinasi juga diwajibkan bagi para tenaga kesehatan yang akan mendampingi jamaah selama pelaksanaan ibadah haji tahun 2021. melansir Arab News Rabu tanggal 3 bulan Maret tahun 2021, Menteri Kesehatan Arab Saudi, Taufik Al-Rabiah mengatakan Kebutuhan tenaga kesehatan untuk mengoperasikan fasilitas kesehatan penunjang ibadah haji akan dilaksanakan sesegera mungkin dan secepatnya. Semoga para calon jamaah haji dari Indonesia yang tertunda Allah memberikan kemudahan agar bisa melaksanakan ibadah haji pada tahun 2021 ini. Amin ya robbal alamin.